Rossiya bugün Dnipro şeerine ballistik raketalar ile ücüm etti. Bu saat on birde oldı. Şeerde bir qaç quvetli patlama eşitildi. Bu ücümda evlerge, idareniñ binasına ve yolcu trenine zarar keldi. Tren Odesa ile Zaporijjâ arasında yol alıp edi. Bir raketa yolğa yaqın yerde patladı, vagonnıñ camları qırıldı, lokomotiv de zararlandı. Bazı yolcular uçuq parçalardan yaralandı, onlar qoruğan yerge saqlandılar ve olarğa ekimler yardım etmege başladı. Resmiy malümatqa köre, on bir kişi vefat etti. Qurtarıcılar daa yerinde çalışa ve yaralarnı qıdırıp tapa. Ukrzaliznıtsâ bildirdi ki, yolğa zarar kelgeni sebebinden trenler keçikecek, yolcularğa yardım berilmekte. Devlet, ava ücümi aqqında sesli haberlerni inkâr etmemeni ve insanlarnı qorunğan yerge keçmege çağırmaqta. Kiyevde qurtarıcı işler tamamlandı. Kiyevniñ Şevçenkiv rayonında 23 iyün künü raketa bir çoqqatlı evni urdı. Bugün resmiy olaraq bildirildi ki, bu ücüm neticesinde doquz kişi vefat etti. Vefat etkenler arasında bir on bir yaşındaki qız ve onıñ anası bar edi. Daa 36 kişi yaralandı, bazıları hastahanededir ve ağırlı aldalardır. Raketa patlaması bir evniñ kiriş qısmını tamamen yıqtı. Onlarca aile evsiz qaldı. Şeer idaresi bu insanlarğa yardım etecegine söz berdi. Onlarğa keçici ev, psiholog yardımı ve bir defalıq para yardımı berilecektir. İran ile İsrail arasında barış olacaqmı? İran ile İsrail arasında barış ilân etilgen edi, amma bu barış başlağandan üç saattan soñ İran bir raketa İsrailge attı. Bu raketa İsrailniñ ava qoruma sistemi tarafından yoq etildi. İsrail buña cevap olaraq Tahrannıñ ortasından edeflerge ücüm etti. Soñra İsrail ayttı ki, endi daa ücüm etmeycek. İran ise ayta ki, soñki raketa barış başlağanından evel atılğan edi. İran em de bildirdi ki, duşmannıñ areketlerine baqacaq ve tetitke qalacaq. Krasnogorskta dron ücümi. Rossiyanıñ Krasnogorsk şeerinde bir dron çoq qatlı evge tüşti. Bu neticede on yedinci qatta bir daire yandı. Eki kişi yaralandı. Adise videoğa alındı ve bazı şaatlar bu adiseden külmege başladılar. Lutfiye Zudiyevağa basqı. Qırımtatar insan aqları qoruyıcısı Lutfiye Zudiyeva özüni yabancı agent dep tanıma qararını mahkemede inkâr ete. O ayta ki, Rusiyeniñ Adliye nazirliginiñ bu qararı qanunsız ve siyasiydir. Evel onıñ evinde tintüvler oldı ve o para cezasına oğradı. Zudiyeva şimdi de Qırımda insan aqları içün çalışmasını devam ete. Qırımdaki işğalci mahkemeci. Qırımnıñ prokuraturası üç mahkemecige qarşı cinaiy dava açtı. Bu mahkemeciler Rusiyeniñ qanunlarına köre Qırımda işley ve adaletni qol astına alıp, işğalni legalleştire. Bu kişilerniñ adı Darya Borisenko, Natalya Kondrak, İrina Bleys. Onlarğa on beş yılğa qadar apis cezası berile bile. Teşkerüvler devam ete. Qırımda mecburiy askerlik 16 iyünden 11 iyülge qadar işğal etilgen Keriç şeerinde Rusiyeniñ arbiy akademiyalarına studentlerni kirmek içün davet etmege başlağanlar. Bu areketlernen Qırımnıñ gençleri Rusiyeniñ ordusına zornen alına. Bu, halqara qanunlarnı boza bilgen bir adımdır. Qırımda tirenüv devam ete. Qırımnıñ bir qaç şeerinde, Aqmescit, Aqyar ve Yaltada Sarı şerit areketiniñ faalleri ukrain timsallerini yerleştirdiler. Olar arasında sarı-mavı şeritler, yazılar ve afişalar. İşğalciler bunlarnı yoq etmek içün pek istey, amma faallerniñ aytqanlarına köre, busı olarnı asla toqtatmay. 26 iyün künü Kiyev şeerinde Qırımtatar bayraq künü keçirilecek. Bu bayram Dovjenko adına kinostudiyada olacaq. Bayram programmasında canlı muzıka, qırımtatar oyunları, ustalarnıñ bazarı ve Gülnara Abdullayevanıñ bayraq aqqında lektsiyası olacaq. Qırımtatar Mecliste aytalar ki, qırımtatar halqnıñ kök bayrağı ve altın tamğası, bu bir halqnıñ tarihı ve şerefniñ timsalidir.